بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дов Зайдил вас ГӀабдуллагь абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жинда бихьараб макьуги бицун, цинги жинца абунила, жив аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, рогьалил гӀужалъ вачӀараб мехалъ, жинца цинги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, жинда бихьараб макьу бицанила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, гьеб дуда бихьараб макьу хӀакъаб битӀараб макьу бугезего бугин абун, Аллагьасе бокьанани, мун Билал асхӀабгун, радияллагьу гӀанхугун, цадахъ вахъайин абун, дуца гьев Билал асхӀабасдаги малъейин абун дуда бихьараб макьу, цинги Билал асхӀабас дуда бихьараб макьуялдалъун какги ахӀейин абун. Гьев Билал асхӀаб, радияллагьу гӀанху, дудаса гьаракь борхатавги гьаракь бертинавги вугин абун. Цинги жив вахъанила Билал асхӀабгун цадахъ, радияллагьу гӀанху, цинги дун лъугьанила дида макьилъ бихьараб жо гьев Билал асхӀабасда малъизе, цинги гьелдалъун Билал асхӀабас какги ахӀанила. Цинги ГӀумар асхӀабасда гьеб рагӀараб мехалъ, жив рокъовги вукӀаго, жив вахъанила жинца жиндир халгӀат хадубги бехъерхъун, жинцаги абунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гьедина гьев Аллагьас хӀагила мун хӀакъаб диналдалъун жинца витӀарав, я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, дида бихьанила гьев Зайдил вас ГӀабдуллагьида бихьараб макьуялда релълъарабин абун ГӀумар асхӀабас абунин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунин абун, Аллагьасе рецц бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, гьеб как ахӀизеги, гьеб къамат гьабизеги суннатаб бугин абун, какие гореб цогидаб жоялъеги. Мисалги нехеца бачана, ургъел ккарав чиясул гӀиналда как ахӀизе суннатаб бугин абун. Гьединго жундуца ккурав чиясул гӀиндузе жанибе гьеб как ахӀизе суннатаб бугин абун. Гьединго ццин бахъарав чиясулги, гьединго жинде тӀабигӀат кколъарав чиясулги, гьединго жинде тӀабигӀат кколъараб хӀайваналъулги гӀиналда ахӀизеги суннатаб бугин абун. Гьединго цӀа ккеялда аскӀобги, гьединго батӀи-батӀияб сураталдалъун жен асда цебе бачӀиналдалъунги, гьелда аскӀобги как ахӀизе суннатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана доб гьабураб хирмалдул кванараб гӀиналда как ахӀизеги, квегӀаб гӀиналда къамат гьабизеги суннатаб бугин абун, гьединго хӀалалаб бацӀцӀадаб сапаралде вахъарав чиясда хадуб как ахӀизеги къамат гьабизеги суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: يسن على الكفاية ويحصل بفعل البعض أذان وإقامة. Суннатаб бугила, сунналъулила, гӀей гьабиялъул суннатаб букӀиналда бан, суннатаб бугила. Ай суннатаб жо букӀунила, жив-жив чияс гьабизе кколеб суннатаб жоги, гьединго цо чияс гьабунани цогидасдаса тӀаса кколеб суннатаб жоги. Гьеле гьеб цо чияс гьабунани цогидасдаса тӀаса кколеб суннаталда бан суннатаб бугила. Гьеб гьабунанани, гӀадамазул цо бутӀаялъ цояс гьабунанани, цогидаздаса гьеб суннатги тӀаса кколела, гьелдалъун суннат лъугьунел. Ай цо чияс гьабунани, гьелдалъун суннат щолела. Цо чияс гьабунанигицин суннат лъугьунела, гьелеб гӀей гьабиялъул суннат букӀиналда бан суннатаб буго как ахӀизеги, гьединго къамат гьабизеги, амма цо чияс жиб гьабунани къамат, гьединго как ахӀанани, цогидаздаса суннат тӀаса кколеб. لخبر الصحيحين: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. Щай суннатаб бугебин абунанани, гӀей гьабиялъул суннатаб букӀиналда бан как ахӀизеги къамат гьабизеги, щегорелъейила, имам Муслимицаги, гьединго имам Ал-Бухариясги жодорго кьучӀал тӀахьазда бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, какил заман щвараб мехалъин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее нужер цояс как ахӀейин абун. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, как ахӀизеги къамат гьабизеги суннатаб бугила, гӀей гьабиялъул рехьул суннатаб букӀиналда бан, لذكر ولو صبيا ومنفردا وإن سمع أذانا من غيره على المعتمد. Лъие гъоб как ахӀизеги къамат гьабизеги суннатаб бугебин абунани, бихьинав чиясе суннатаб бугила как ахӀизе руччабазе суннатаб гьечӀила, къамат гьабиялъул хутӀун къамат гьабизе руччабазеги суннатаб бугила. Гьеб как ахӀизеги къамат гьабизеги суннатаб буго бихьинчиясе, дов гьитӀинав вас жив вугонанигицин, ай, дов бихьинчи гьитӀинав вас вугонанигицин, амма жинда лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалев соналде жив вахарав. Амма гьеб соналда жив вахун гьечӀонани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, жундуца ккурав чи вугонани, яги доб лъикӀабги квешабги жинда батӀа бахъизе лъаларев гьитӀинав вас вугонани, гьесдасан гьеб как ахӀиги къамат гьабиги лъугьунарила. Гьединго жундуца ккурав чиясдасанги гьеб лъугьунарила. Гьединго мехтарав чиясдасанги жив гьеб кӀиябго лъугьунарила, бегьуларила. Амма авалияб мехтиялда жив гьечӀогӀан заманаялъ. Гьединан бихьинав чиясе суннатаб бугила как ахӀизеги къамат гьабизеги, гьев бихьинав вас гьитӀинав вас вугонанигицин, гьединго жив отдельно как балев вугев чи вугонанигицин, гьесиеги суннатаб бугила жинца как ахӀизеги къамат гьабизеги, ай жамагӀатги гьечӀогун, отдельно как балев вугев чи жив ватананигицин, суннатаб бугила как ахӀизеги гьединго къамат гьабизеги. Гьединго батӀалъи гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, цо бараб машкӀидал жаниб букӀа гъоб, цо жо бараб жалда жаниб букӀайила яги авлахъалда букӀайила, всё равноги суннатаб бугила как ахӀизеги къамат гьабизеги. Гьединго суннатаб буго как ахӀизеги къамат гьабизеги жив гуресасан, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда бан, жинда как ахӀи рагӀананигицин, амма гъове ине жиндие бокьичӀони, мисалалъе босун, машкӀидалдасан как ахӀула рагӀана гьасда, гъодинан рагӀананигицин, амма дове ине жиндие бокьичӀонанани, дове унев гьечӀонани ав как базе, жинцаго как ахӀизеги гьединго къамат гьабизеги суннатаб бугила гъодинан жив гуресасан жинда къамат гьабулаги как ахӀулаги рагӀананигицин, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон. خلافا لما في شرح مسلم, амма имам Муслимил СахӀихӀул Муслим абулеб хӀадисазул кьучӀаб тӀехьал тӀад шархӀ гьабураб тӀехьалда жаниб бугеб жоялъул гӀаксалдайила. Гьениб абулеб буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвала бугеб, досда рагӀананийила жамагӀаталъул как ахӀи, цо жамагӀаталдасан цояс как ахӀула рагӀананани, гьеб мехалъ гьав рагӀула вугев чиясе шаргӀалъ бихьизабуларила, суннатаблъун рикӀкӀунарила как ахӀизе. Гьедин хъвалеб буго гьеб имам Муслимил СахӀихӀул Муслим абулеб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда жаниб. Гьеле гьеб тӀехьалда жаниб бугеб жоялъул гӀаксалдайила. Амма мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, цо бакӀалдасан, жив гуресасан как ахӀула рагӀанани, всё равноги мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон нехеца абуна суннатаб бугин абун как ахӀизеги къамат гьабизеги. نعم، إن سمع أذان الجماعة وأراد الصلاة معهم لم يسن له على الأوجه. Уйила, битӀараб бугила, асда рагӀананани цо жамагӀаталъул как ахӀи, гъоза гьоркьосан цояс как ахӀула асда рагӀананани, гъоза гьоркьогун гъоза цадахъ асиеги как базе бокьанани, гьеб мехалъ суннатаб гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница гьесие как ахӀизеги къамат гьабизеги беринабураб рагӀиялда рекъон. Ай, дида рагӀананани, цо жамагӀаталдасан, гъоза гьоркьосан цояс как ахӀула, цинги диеги бокьанани гъоза аскӀогун, гъоза цадахъ жамагӀат гьабун как базе, гьеб мехалъ дие суннатаб гьечӀила как ахӀизеги, гьединго къамат гьабизеги, бергьинабураб рагӀиялда рекъон. لمكتوبة ولو فائتة دون غيرها كالسنن وصلاة الجنازة والمنذورة. Нехеца абуна, гӀей гьабиялъул суннатаб букӀиналда бан, как ахӀизеги, къамат гьабизеги суннатаб бугин абун, бихьинав чиясе отдельно как балев вугонигицин, жинда цогидасдасан рагӀананигицин, амма жиндие долгун цадахъ как базе ине бокьичӀонанани. Гьединан суннатаб бугила как ахӀизеги къамат гьабизеги щиб какиейин абунанани, фаризаяб какиеги, гьединго жиб борчӀараб бецӀун бала бугеб какиеги, фаризаяб как борчӀана асухъ, гьагъаб бецӀун балагоги суннатаб бугила къамат гьабизеги, гьединго как ахӀизеги. Амма гьеб кӀиябго гореб цогидаб какие хутӀун, ай, бецӀулеб какиеги гореб, гьединго фаризаяб какиеги гореб, цогидал какие как ахӀизе гьабизеги, къамат гьабизеги суннатаб гьечӀела. Мисалалъе босун, какда цере-хадур ралел ратибатал рукӀа, цинги цогидал суннатал какал рукӀа, гьезие как ахӀизеги, къамат гьабизеги суннатаб гьечӀела. Гьединго жаназаялъул какалда релълъун, жаназаялъул какие къамат гьабизеги, как ахӀизеги суннатаб гьечӀела. Гьединго цо суннатаб как дица назру абун тӀаде босананани, доб фаризаблъун бахъананиги, дохие как ахӀизеги, къамат гьабизеги суннатаб гьечӀин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو اقتصر على أحدهما لنحو ضيق وقت فالأذان أولى به. Гьанже цоясе бокьанани гьеб къамат гьабиялъулги, гьеб как ахӀиялъулги цоялда жив къокълъун чӀезе, гӀуж къварилъиялда релълъун, мисалалъе босун, какил заман къварилъулеб букӀун, асие бокьанани как ахӀиялъулги, къамат гьабиялъулги, гьеб кӀиялъулго цоялда жив къокълъун чӀезе, как ахӀиялда къокълъун чӀезе рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, как ахӀани, гьединго къамат гьабунани, кӀиябго цадахъ дица гьабунанани, какил заман унеб бугонани, дие цинги цоялда къокълъун чӀезе бокьанани, как ахӀиялда къокълъун чӀезе рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويسن أذانان لصبح واحد قبل الفجر وآخر بعده. Гьединго суннатаб бугила кӀиго как ахӀизе цо рогьалил какие, цо рогьел баккилалда цебе, цогидаб рогьел баккун хадуб. Рогьел баккилалда цебе цо рогьалил какие как ахӀизе суннатаб бугила, кӀиабилеб рогьел баккун хадуб кӀиабилеб как ахӀизе суннатаб бугила цохӀо рогьалил какие. Гьединан кӀиго как ахӀизе суннатаб бугила рогьалил какиен хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щайилан абунанани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Муслим, Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, хӀакълъунгойила Билал асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс сардилъ как ахӀулила, ай рогьалил как сардилъ ахӀулила. Нужеца, ай асхӀабзабаца, кваназеги кванайила, хинги гьекъейила, нужеда рагӀизегӀан Умму Мактумил вас ГӀабдуллагь абулев бецав асхӀабас как ахӀи рагӀизегӀан нужеца кваназеги кванайила, гьекъезеги гьекъейила, ай кӀал ккун ругел нужеца, асхӀабзабаца, гьекъезеги гьекъейила, кваназеги кванайила Билал асхӀабас как ахӀула рагӀараб мехалъ. Амма Умму Мактумил вас ГӀабдуллагь абулев бецав асхӀаб вукӀарав вуго, радияллагьу гӀанху, жиндир хӀакъалъулъ «ГӀабаса ва тавалла» абун сураги рещтӀараб аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда гӀайиб чӀван. Гьеле гьев Умму Мактумил вас ГӀабдуллагьица как ахӀи рагӀараб мехалъ, нужеца кванайги жибго тейила, гьекъейги жибго тейила, щайилан абунани кӀал холеб букӀин хал гьабун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло суннатаб бугила рогьалил какие, цо рогьалил какие кӀиго как ахӀизе. فإن اقتصر فالأولى بعده. Гьанже гъосие бокьичӀонанани рогьалил какие кӀиго как ахӀизе, гъосие бокьанани жив цо как ахӀиялда къокълъун чӀезе рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, гьеб букӀине как ахӀи рогьел баккун хадуб ахӀизе. Рогьалил какил кӀиго как ахӀизе гъосие бокьичӀонани, цоялда къокълъун чӀезе бокьанани, рогьел баккун хадуб ахӀизе рекъараб бугила рогьалил какие как. وأذانان للجمعة أحدهما بعد صعود الخطيب المنبر والآخر الذي قبله. Гьединго суннатаб бугила рузманалъул какие кӀиго как ахӀизе суннатаб бугила. Гьеб кӀиябго как ахӀиялъул тӀоцебесеб как ахӀи букӀунила, дов хутӀба абулев чи минбаралде тӀаде вахун хадуб. Нехеда лъала рузманалда имамас минбаралдеги вахун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» абун саламги кьун как ахӀула. Гьеб бугила цо как ахӀи. КӀиабилеб, гьелда цебе жиб ахӀулеб, ай къаде какил заман щванхъа нехеца ахӀулеб, гьеле гьеб бугила кӀиабилеб как ахӀилъун жиб рикӀкӀунеб рузманалъул какие. Гьеб рузманалъул какалъе гьеб кӀиябго как ахӀизе суннатаб бугила. Цо имам, хутӀба абулев чи минбаралда вахун хадуб жиб ахӀулеб, кӀиабилеб гъолда цебе жиб ахӀулеб. Гьеб кӀиябго как ахӀизе суннатаб бугила рузманалъул какие. إنما أحدثه عثمان رضي الله عنه لما كثر الناس. Гьеб рузманалъе кӀиго как ахӀи гьеб тӀаде бачӀинабурабгойила рузманалъе ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс. ГӀусман асхӀабасде щвезегӀан гьеб цонигияс ахӀун букӀинчӀила рузманалъе кӀиго как ахӀи. ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьеб тӀаде бачӀинабунила гӀадамал гӀемерлъун рукӀин халабун. ГӀадамал гӀемерлъараб мехалъ хӀажат ккун, ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, тӀаде бачӀинабунила гьеб рузманалъе кӀиго как ахӀи. فاستحبابه عند الحاجة كأن توقف حضورهم عليه. Цингин абулеб буго Зайнуддиница, рузманалъе кӀиго как ахӀи гьеб суннатаблъун букӀунебгойила хӀажат ккеялда аскӀоб. Мисалалъе босун, гӀадамал рузманалда рачӀин гьеб кӀиго как ахӀиялда чӀун бугонани, гьеб мехалъ букӀунела рузманалъе кӀиго как ахӀизе суннатаб. وإلا لكان الاقتصار على الاتباع أفضل. Гьединан гьечӀонани, гӀадамал рузманал рачӀин гьеб кӀиго как рузманалъе ахӀиялда бан гьечӀонани, гьелде хӀажат ккун гьечӀонани, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърихьиналда къокълъун чӀейи хирияб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай, цо как ахӀизе аварагасда нахърихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърихьун, цо рузманалъул как ахӀизе хирияб бугила хӀажат ккун гьечӀонанани, гӀадамал гъоб рузманалда рачӀин, гъоб кӀиго как ахӀиялда бан гьечӀонанани, гьеб мехалъ аварагасда нахърихьиналда къокълъун чӀезе хирияб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе. Аллагьас нехее бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.